Tujalika amabara ninyogira kyomuhendo omusajja omulisi omwehaba moli nka buli kiro twizire ninteekaniza yawe nitujalike tula street tukwenda kubaza n'abantu abala street eyene ali bakukolera tukenge ebintu mulingo byemere tukenge ebintu mulingo bikurubata rubuga ruchamukirire tuli mu rubuga rwa Hoima ruchamukirire hakubura just ebiro bitiito muno kiro kino I think kiro kino biri 19 yeah biri 19 yes tu hakubura just ebiro bitaito 5 6 tube tuika kiro kya Christmas so niko kurura urubuga ruchamukire urubuga runo abantu baingi bakurubata abantu baingi bakugura bakwetekaniza Christmas so tukwenda tukenge ebintu mulingo byemereire n'abantu iyo Christmas bagitekanize bata abantu Christmas bagikenga bata in the special way. Yes, nkwenda kuba nikwijukizaho and of course kwijukizaho Kitara TV buranugo murundi go kubandizo kuba no turora icyo inakora inakuwa no subscribinga ha channel yaitwa YouTube umigena kade so that post yo naitukora program yo tukutekayo osobole kuba you know osobole kuba no gitunga no no giwatchinga of course na Facebook page yaitu osobole kuba no likinga otuhondere in the special way. Nanyo Julius Kyomuhendo personal handle zange ojja kuba nontungaho na TikTok, Twitter, ibere ibeta X ojja kuba nontunga Facebook ho na tube nturubata hamu in the special way. Kusaba otaruga otugaruka n'abantu bawo tukenge mulingo Christmas bagikenga tukenge mulingo bagetekanirize otaruga. Singa manyire ekiro kyange kyokufa buli kinkwenda nyandikirire wegonzo takafire kyaroho takabaire kufa wawe mukozi wawe no mukazi wawe bona no baraga wegonzo takafire no kyaroho takabaire kufa my fresh bad man na Kaliba Sinex boys tuba wa Kitara TV daily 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 tutugiosa gitege nanyo wengitega subscribinga olikinge sharinge hona halokali o commentinge Kitara TV Kaura boys titurugao amkia banzo banzo bakuzara nka banzara nka omwait nka kichweka kichweka banzo ije ngambire kwenda kubaza banzo je nkukaguze kalota baza bakuzara nka ata ukopabuza ngumbaze okora kikale hano a street eno okora mulimo chumba keki ochumba keki mwa owa kukozesa ankozesa agures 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 tinkusana mumanyire nyamugura keki aikara kwaka wa freedom. Freedom. Aliyo saa zino? Ojja genda omunyete omugayi Julius akweta. Aina sister we bamweta Hope. Tata Hope. Bamweta bata. Kale sister we manye bali tata Hope taikala yokuno. Yo manyire wanka. Mbaye manyire nuwa wakuno. Kantoze ibara nkusana mumanyire. Bamweta Goreti. Haguresi. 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 Ramukiya abantu bawo nayo. Nyote jina bokuramukiyawo. Oyina omusajja. Banzo olinde nkyakukaguza oyina omusajja. Kaba ndi nabo baitutindi nabo bwire buno. Mwayawukana. Nyo nkwenda kutwara ati maka gange. Kana nyo nkawukana n'omukazi wange. Tinkwenda kuswera. Habwako takwenda kuswera. Kiki kyokwenda nkikuwe nkuswere. Nkingambire. Busawo. Busawo. Abuwaki. Tinkwenda kuswera. Oba nkutandikire business ege ya keki. Nobo nkuswera. Tinkabyegire kurungi. Ojja kubyegesereza mpora nja kusasulira obyege. Mal. Musaye kizibu. Musaye kizibu. Obo nonzalira na omwana. Ego. Bati banzolinde ate omwanyi tukuba ntutwarayo iki bibakwenda. Ebintu byomuka. Ebintu byomuka. Nkabira nabira. Ati tobimanyire bwokuba nogenda mu mwisike. Ati okutekereza bakusa kunsaba sente nkazinga. Mukutiisa. Mukutiisa. Bakuzara nka. Omwait. Rukonje. Milioni nkazinga ezibakusa kunsaba. Kaisatu. Kaisatu. Ati nkwenda tukoragane mwaka gukujja nkuswera tiniko. Niwo kumanya. Ngambira. Busaye kizibu. Kirungi. Kirungi. Kihoire. Nikira kanikira batu. Yo kanike batu. Ege. Batu battery zifabiki. Ebattery zikira kufa ebisiika rundi asidi obundi niichweka. Kandi amaizi n'amaizi nago gafa baitu eba density yago. Iwe amabara gawe? Amabara ninye Jeff Tumusiime. Oli mwikazi wange? Ndi wa Mpaija. Mpaija hano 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 hano? Mpaija hayi hano. Bikurubata bita? Ebintu bikurubata. Christmas ogyetegekeire ota? Nyenye tegekeire omwaka. Omwaka? Baitu Christmas yogimanyire? Ya yo teriyo ya. Okumanyisa? Christmas yogeta bugeta teriyo habakuba usamanye ekiro kya Yesu kyazaalirwemu. Niko otagikuliza? Nikyo ndagikuliza ya. Iwe ensonga bakateeko just ekiro okukwijukizaho. Yesu nawe atagijaguze. Baitu ye ebayo kyakainga. Teina kiro hati Yesu azaara buli kiro buli mwaka ya. Niko otagikuliza. Egego. Teka kuba oba oli mu Advent. Ati ndi mu Advent ndi murokole. Oli mulokole? Egego. Abalokole timukuza Christmas? Amurokole omutuufu tali suppose kujaguza Christmas. Egego. Kalera muki abantu bawo. So ndamukiza mama wange Kataikwa Daisy Mande. Nyaramukiao na tata wange Mande, nyaramukiao na musumba wange Apostle Baguma Moses. Kanisa kieki? New Life Church. Ejeri ngwanka. Ekusanga enyuma ya St James Bujumbura. Ligwa kuno. Enderi Mpaija. So no hao tuli nyaramukiao na musumba Rita Kibingo. Mwebale kuhuliriza. Kambaze nabanu ojoire Fly Emirates. Amabara gawe. Ya Mukama Abraham. Kadi batera mu ngaro bukuba ndimbaza naye. Songa. Tinkumanya kiro. Tinkumanya kiro. Oba oli serebu wa amani hano. Mpaka. Mpaka. Amabara gawe. Ya Mukama Abraham. Ya Mukama. Naye oli makanika? Ukanika biki? Bajaji. Bajaji. Bajaji zikira kufa biki bibusinga kanika. Ukanike omukono, kuteeka mu piston, valuvusiru na valuvu. Byonna okubisobola ebyo? Ego. Banza ongambire. Christmas ebayo kyakainga? Christmas? Eba 25. Anti kiba kyakainga? Eyo guno omwaka eriyo kyakasatu. Kale kandamukiye hono. Iwe osibira oti? Kurungi. Amabara gawe? Kugonza Kenesi. Kugonza Kenesi toka Buchama. Kugonza? Kandi erindi? Kenesi. Kenneth. Oli mwikazi wange? Wa Kibararo. Kibararo. Ate oruga Kibararo nojja kukanika kuno? Ramukiye aba Kibararo. Abantu nyona wa Kibararo baramukizo, abaramukize ninyo Kugonza Kenesi, mwikazi wa Kibararo. Kandi mama wawe tomuramukize? Mama wawe muramukiye? Ndamukizo kabonye no safina nyaramukiwa na mabraza bange bona ali bakali. Weza Christmas ebayo kyakainga? Christmas? Eya guno omwaka eriyo kyakasatu. Kandi oyo mwaka ogwere kabaikaga? Ekaba kyakabiri. Kalosibe kurungi. Kandamukiyeho. Hano kaharaba abaseno baingi muno kiki? Hano kaharaba abaseno baingi. Naye okimanye umanya tusingire. Amabara gawe. Amayire amukawesa. Amanyire. Bikurubata biki? Korongi. Iwe ukanika biki? Akanike bibiki. Epikipiki mbaye oli ni mukaguza zikira kufa biki? Kila muno ekintu kyetukorao muno. Tukora mwika ziturukia muno mwika. Ati kiki kiwa kukirimu kyokakasa ekyokanika. Wayaring. Wayaring ogikakasa. Christmas ogyetegekeire. Christmas ereti eti. Teri musente birawo bityo. Tagota kusaving. Okusaving atusavinga iro. Era mulingo imanyire oikobuye nozikwatawo. Nozitwa nozirya. Ofuna ebizibu ebitalina ebimu na bimu. Olina omukazi? Ego. N'abaana? Ego. Aye atawo obujunanizibwa obwine. Kwenda wama balimba inimba kaguza Christmas ebayo kyakainga. Christmas? Kisigikira kalenda mulinge kusoma. Ramukiyawo bantu bawo kadi bawo. Nkuramukiyawo mama wange amanya Christine kuroga kibinga. Nindamukiyawo ise nyowe hamba guma nakusembayo kuruga Kiboga. Akusembayo nja kuramukiyawo banywani bange bo na banyenda na batakunyenda. Nyomba imanyire okusembesayo mukazi wawe. Mukazi wange? Esaa zinda saa kubata la TV. Mbaye nawe muramukizo. Muramukizo. Mwenda muno. Kalosi bekuru. Oba mukwijukize bwijukiza. Kambaze n'abakinjagi. Iwe oli mukinjagi? Hati enyama timugyongeire bei. Eya Christmas. Tulina nakayona tujja kuba namulama kunyumya kwona. Tujja kunyumya kwona. Wakikandi nyizire hano. Ekiro yezingaye. Nyonko enkubaza nayo. Ogambira oti? Kalumu ikale kurungi. Owekitinisa. Ono ono muziniki wojwaire ono. Ono no no no. Munga banzo mungambire ibara. Wayo sibiroti. Oli steady. Amabara gawo. Amabara olimi maka. Naye okolera hano. Batukani mutina hano kamera kiki. Wewe kamera ezo. Mukuzitina uko. Tituzenda. Nsonga ki? Zinenda birwamu. Mwina ebikorobero bimukora. Tomanya. Iwe bakweta bati. Banyeta maka. Maka. Yeah. Iwe okora naye oli mukinjagi hano. Nanyoza mukinjagi. Hano hano. Wamamba inyenda kenge enyama sazi nekiro yezinga. Christmas mjongeiremu. Tukwenda kugitembya ebe gumu kichiweka. Abo akini mugitembya. Ebbeeyi y'okusuubula nkambwe muno muno muno. Abo kuba Christmas kiki? Teri Christmas, ebbeeyi y'okusuubula niyo enkambwe. Ebbeeyi y'okusuubula eri nkambwe. Ate okwosanga n'ogoba okataito. Ati iwe Christmas abakinjagi mugetegekeire muta. Kuteera mbe bipate nkoka bike. Kunyumirwa. Kunyumirwa. Kunywa mpaka kuwulira bubi. Iyo baitu Christmas ebaiki akainga. Ebiro 25 Desemba. Kiba kyakainga. Kandi ate ndagamba kiba kyakainga. Guno omwaka kikuba kya kasatu. Ramukya bakinja ramukya nkwairo mukisora ramukya bakinjagi bagenzi bawo. Ndamukizoho omukuru Maruko, omukuru Arama, Karubanga, nyaramukya omukuru Patru. Abo bagya kumara nabakinjaga abandi bo. Baite bagamba bakinjagi mu event. Oha kibaza. Abantu kandi nyonda akibazaho ki. Timuziba. Tiriwaibante. Oba mukahindura mu biro bino. Waha. Abakinjagi tiwaibante. Karosi be kurungi maka. Kanda muki aba boda bano hano. Aba boda. Sawa sawa. Kiki ekyangiri. Kina wolovu. Niwe kina wolovu. Fokere kapimpini. Amabara gawo. Edison. Edison. Enu stage bagita bati. Link stage. Link. Ati omazire busomi kino okolerawo. Myaka nke 5. Oikaireho mali. Edison. Ramukya bakyaliro. Ninyoma je Uganda. Niwe chairman. Ninyo chairman akubatwara bano. Bakakukoma bata. Bano bakanteekamu obwesigwa bwokuba muntu murungi. Maloli muntu murungi. Mali mukamwesigo. Ati baitu kanayeta kina wolovu. Anti nikakapimpi nanyika nichuka chuka muningira. Abantu abakuhinduka hinduka timuba barungi. Nita barungi muno. Ramukiya abantu bawo nkabatano. Ramukiya muno abasabaze bange n'abachali bange banu bankora nabo muno. Kira muno nkakikomeko John. Aroka mbutabule. Ka butabule obuki. Obule mwaika na butabula saa zona. Ati Christmas mugetegekeire mutanye ba boda. Christmas ugetegekeire kurungi. Abakasi bagulire nengoye bona bakunyire. N'abana. N'abana bona. Aba boda nikyo mbendera mufu abana abantu family nyi mugifwayo. Muno nitabasinga ikurolera. Yo Christmas ebaiki akainga. Christmas ebaye ebiro 25. Kiba kyakainga Kikuba kya kana. Bakyakana. Karosi be kurunka mbazeho. Ono okwenda nakazina. Nkwenda nakazina kina wolovu. Katuziniremu. Kina wolovu. Banze otoka ziniremu niko nkonka kuwe. Akazina kukazina kurungi ninakuwa nyina omukazi. Ninakuwa nyina omukazi ntuzina nabo babiri. Nguli we nkuletero. Mundetero. Yatugende halono. Yatugende halono. Banze jatuzinemu amazina anu batukuwa. Yatugende halono. Ngenda mukuha. Tumuhambye. Tumuhambye ngunu. Akazina wainonda akazina no muisiki wamosi birota koroge mzee koteira katika maino wae ngwa kulenye mabwire buno ati oina teka omusaini nti barole kina kuolekia kasanga meno gaba gairagwire nyayoga ningalongo sampora mpo amabara gawo abana nyese ngoma matini isingo mama matini bikuru batabita kiriya mwana embera mbi mwana iba bakuzara nka banzara kakira ngobe kuno kakira ngobe sangwa meni ya Masindi Road mwana gwita kogo era muki abantu bawo ndamukya mama wange katusabero zimeri ali mwana gwa butemo gwawo alina kawotera awo ndamukya mama wawo ndamukya abachali bange chairman Kikomeko John ayebale tubererawo ne stage gireka mutindo Christmas ogetegekeire oti Christmas getegekeire Ekiraba kirakaja kyona. Engoye oguzire. Engoye tenkaguzire. Nkabanza kukiteera hano. Kyenda kutoza akasente. Njya kutoza akasente. Nibo ndabya pasero doko maze ntetenkayo. Iyo ebayo kyakainga Christmas. Yasabire yesa kubeka kyakasatu wiki ekuija. Kalosi ibe kurungi. Muze osibiroti. Kurungi. Amabara gawe. Kikomeko jo. Niba gambege kabuso abamweta bati? Kambutabule. Kabutabule alinka. Kambutabule taro. Iwe wakuzaranga. Kiboga. Kiboga. Yego. Oli wa Kiboga. Kiboga kabaya abaganda. Abaganda. Nanyo ndi muganda. Orunyoro karwega bwega. Nkarwega. Abanyoro bafunira no mukazi. Kandi ati bojo yenyo bogenda bulyambo nayo olyambo. Ramukiya haba Kiboga. Abakiboga mbaramukizo. Muzaire wange. Kake mbodeo. Na bene baitu. Na banyina nyowe bona. Naye Christmas ogyetegeke. Kurungi muno. Engoye oguzire ira. Nguzire. Ego. Iyo Christmas ebaiki akaingaha. Ya kyakasatu. Kyakasatu ebira 25. Kyakasatu. Kalosi be kurungi. Kambutabula linka. Taroho. Kande inye mwokya biki? Gasi eno hatite kusa kuhulikira hano. Muje osibiroti. Koronge wasibo. Amabara gawe. Bagenda talemwa Godfrey. Ninyi abokya binu bichwekere bikie. Ebyoma biba bichwekere ebyo oba bizozi byona biba nibikolebwa. Hata omuntu nkokwokya mutandikira zinga kintu kachwekera. Kikusinzira kichwekere kita. Size. Size obukoto bwe kintu ekichwekere. Kuja kali kakuraka. Nko 10. Kumenka 3. Orukumi timwoki. Ate orukumi olwarugayo di. Mba imanyire mutandikira. Rukumi rwa Christmas yo gyetegeke. Mateeka. Sente enengo imugulire ira abakazi. Obukakolera obujunanizibwa ina kwikaro yetegekere. Ramuki abo bantu bawo kaniba basa. Bantu bange timba ina obuzibu nkuramuki abakyali bange benkora nabo. Muntu wokora nawe nikiye kikuru muno first. Mukazi muramuki mukazi wawe. Mukazi wange muramukizeho. Christmas yo ebayo kyakainga. Christmas tikuligamba ebayo kyakainga. Ebayo ebiro 25 ku December. Tikuligamba nti ojagamba eri ebayo kiro kiti oba kiro kiti. Kalosi be kurungi. Kandi ndu bamweta bata amabara gawe. Abwa. Abwa. Amabara gawe tuburamukiyawo. Turamukiye. Okurura pornography. Amabara Dennis. Okurura pornography za Shakira tinebe kisani tinebye. Ebyo. Naye okwoki buli omu abana nanka yayi. Buli muntu abana nanka yayi. Bino bimazire mu kasumi kino. Myaka nyingi. Myaka egenze. Masa obinamu experience. N'abakyali babo kusagula mujja. Ankutumira omuntu omuwenka. Omuntu omuwenka. Bamwita Helen. Wenka omuwa. Nuwo mukazi wawe. Nuwo. Omugulire ira engoye za Christmas. Nibyo hondomu. Nibyo hondomu. Banzo otunule akamera alo mugambe Helen omuramukize engoye za Christmas zikwijja atangana. Helen nkoramukize engoye za Christmas zikwijja otangana. Yeah man. Kalosi be kurungi. Oya kwokya obunyama. Oya kwokya obunyama hano. Mwokya bunyama ki hano? Twokya bunyama bw'embuzi. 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 Timulisa abantu obwembwa. Kwa. Amabara gawe. Amabara gange mba Ngirishuti Julius. Ngirishuti Julius. Ngirishuti? Julius. Oli munyarwanda? Yes. Bikurubata biki? Bigenda mpora mpora. Boss wao kosa bamwita bati. Amwita K2 International. K2. Yeah. International. Muramukiye omugaye yebale kuko mulimo. Yeah, Mr. K2 kuramukize webale Mr. Onkwatirire webale kumpa mulimo. Omazire busumi ki nawe? Mazire obusimu mazire nawe emyezi 2. Tatoka hangaire muno nawe. Tinkangaire nawe. Christmas ogyetegekeire. Ngetegekeire batembera nkurora ebintu tibikuri batakurungi tibikuru batabita. Bikyayi kwasirema kasente kakyabuzire. Kakazokera. Iyo Christmas bayikyakainga. Ebawo enkumanya ebiro ebawo ebiro 25. Kiba kyakainga. Ati kikusigikira nambere ebiro bikuri batabita. Hariho osanga bundi kiri kya baraza. Obundi nikiba kya mukaaga aho kale Ruhanga niwe yategekere ebiro ebi. Ruhanga niko yategekere. Niko yakitegekere. N'abakyali ba bakuzaranga. Nyo banzara kaseta aho. Ramuki aba kaseta abo walekereyo bokwijuka. Abo bo bayingi nkuramu. Nkuramukyaho Mr. Nsengimana bya Mukama. Ninyongera kuramukyaho John na Bosco. Na Bosco. Yeah. Bosco nuwe mugaiga kusinga ya Kiaro. Iyo mzee ukora biki bino? Nanyo ndi engineer. Ochuira kananka akatesta. Amabara gawo. Amabara ategeka Godfrey. Ategeka. Bikurubata biti. Bintu bikurubata biti biti. Hano kanika biki. Motoka. Ozimanyire. Nkwega baitu ko kokwasa kalimu. Bakwegesa. Ati saa zino kiki kyo kwekakasa kiwakegere kanika. Baire buno amaguru ago ngakwata nanyo ningamba kiriya. No gaikakasa. Kurungi akaize nikahiyokoza byona bitereza. Baitu otego muze gwo kwiba ebyuma. Kwa. Kwa. Christmas ogetegekei. Musajja Christmas nanyo ndi wogire mpaka ngekiro baitu. Nyonka nyongeri mbaye ndi. Mbaye ninyetaga bagyongeze kuba wire buno akayasi kateire. Niga amazima mwangu. Okwendeze bagyongezeyo? Nyandiyendize bagyongezeyo. Ati kakuba bagyongezeyo mpaka nkadihi kuba wetegekere nkadihi. Ha. Kote kudupa mazima nyomba ndakagyetegekeire bakagyongeza ga myezi nkagumu nkamanya wewe. Ebiro byona bikwiruka mbwangu bwire buno sakuba ntakafunire kasenta kagura bintu. Baitu mpulire nibagamba ati Museveni akwenda bagyongezeyo. Kikora ekyo nanyo nkuba nkisimire hali nyowe nkisimire aho. Museveni musekinyaka musimaga baitu bakuba kibalize kento nkisimire. Abo kuba akutekaniza kubaza hati TV baitu mu byakwenda kubaza bakwenda Christmas bagyongezeyo. Ekyo nkisagika nyowe. Nyo nkisagika bakuba batakisagika baitu nyo nkisagika. Yo kisagika. Nyo nkisagika kente. Ramuki abantu bawo. We ndamukiza ategeka baba wange kibaloko. Nyaramukia nabojja bankora nabagaraji hano size zange na Honda hoima makanika wange ne wanyegesa akanika n'abantu bona bakundora. Abantu bonda bakurora. Karosi be kurungi. Inshuti baitu hanu kani mwetuma muno hanu mukolera obiki. Hano misa mukunywa buki buno. Baketalewu. Kenanasi. Ati kanu kenge kakikani. Sogo nyuka. Kali kenge kira. Kaleo. Kaleo. Anti kaleo kakenge kakambucha kakambucha. Bakakolera nkahako. Kano. Naendora nikaija. Kyonka niko kakubarubasa kurungi hano. Kurungi muno. Nikakatutera. Nakanu nkururona kunywa kanu bakete bati. Kanu kakahamba. Kakahamba. Amabara gawo. Amabara gange niko genyina Aloysius amanyi. Aloysius amanyi. Bikurubata biti. Kurungi. Christmas ogetegeke iroti. Kurungi muno abukwanye buli kimu kyona nkakimara kitegeka. Okakitegekeye. Kurungi muno. Baitu mpulire bakwenda gyongezayo. Bakwayongezayo nabo tikina buzibu nabo ndagirinda. Nabo njagirinda. President akutekaniza kubaza TV kwongerayo Christmas. Abazi. Abazi. Baitu ye baiki akainga. Kyakana. Kyakana mpaka. Nubayo ramuki abantu bonka basatu. Nyankubanza kuramukya mukazi wange undara nawe. Tundura hali mukamiro mukwa mwenda muno. Mwenda muno. Kiki osinga kwenda ali mukazi wawe? Kunchumbira kurungi kunyogeza engoye zange ezo. Baitu toto baliga haheru. Kutoza yuki. Kutoza yuki. Baza mazima. Tingendayo. Onta kudupo. Agenda murundi gumugonka. Gumugonka akusembayo kale. Akusemba yali kandole. Kandola liko. No. Kandole muntu wangu. Boya wao. Iye osibirota. Olestede. Banzo. Ebyo Tukwa kurole maiso gawo. Abwaki. Okutina abantu. Nyabantu mbatina munono kusinga ebintu ebindi byona. Ate abantu atiko no baikaramba no. Banu just tonsangira linyikalire nyenga. Ni wabairo ikalire hali. Kobe muno. Oba bakakukuza numbisoro. Nyikairo mbinte ebyo bikwatagana ebisorosoro nti nyikaye muno mbantu. Yo Christmas ogetegekere. Christmas just ndomba ya ugirora mbengerera akaije etiyo. Ramukia naye bantu banka ni ba. Abantu bange mbaramukiza nono kyali wangaro anatonda enyama oba nolingoli. Ono bamweta inshuti. Inshuti. Wa Salvador. Onu bimurabire mugaira oli steady amabara gawe baitu hani mukanika biki motoka n'ebindi naye okanika emotoka eh iwe nigo bagambira oli diira kuwa oli broker niko bagambira nono kamutabule niwo gwenyine dola mulinga akingireho banzo kinguleho bagambire niwe bakweta bati amabara gange baita kambatabule Rogers Amoti obatabura original chama nagambire niwe osinga kubatabura obangwazo obusungu nizindugaho toka abasigaye nibarugwamu nyonsanga nyagenda nimbalekamu yoka Christmas ogetegekeire kambatabule nyoka sobunkalyamba mazire ebisigaye tingwenda kumanya nebyokujwara kasira pikipiki yange bweba eri nyomezi galo n'abamemba stage baroho n'abamakanika baroho mbona ine kinkyayenda mu nsi kikuru sente ogyetegereza ari Museveni akwenda kuongeza Christmas kitu Museveni ali Rwanga ebya Museveni rugo ilo Bobi Wine agambe kuongera Christmas ogwo nkusemere ati Bobi Wine aragira atabagiongeze Bobi Wine iyo kusala tamumanyire ola tamasanyalazi aganka nalo mukyala kimanye Bobi Wine agira amasanyalazi ati hano inyone muri ba Bobi Wine akula niho narabasigazi ndaro abazeyi ati kandi olagambire tali akwebuzabuzaambi okwebaliriza nkaiwe kambatabule omwaka gukuja tugenda mu campaign kule kugaro kandi tugenda tukoma kyose nyenke tuli mu kasiki akisayi butemu ako mpira akakitara mpira guli kya mukaga andi nyenke tukuli mu kasiki express kwefuule lya kabi tujagyolecha gitera ramuki abantu bawo embayizi tingenda girekayo enyuma ya kitara nja kuja nembayizi yo kumaliriza kuleta yaki embayizi yo kutema kabayiza mutwe tukwende golo ina zero tujazinga ramuki abantu bawo omuntu wakubanza ndamukiza mama wange nzara dieri mu ruyanja ndamukiza omugisa ogwo angambire ijoro li mu kamera ndamukiza abamakanika bona na chairman Kikomeko na Moze bakuzara na Selma amoitu wa Kijogo ndiwo musite oli wa mukijogo hano musite kalosi be kurungi iyo mzee osibiroti iyo okora bikyana nyongezaho kanika kutereza ebyoma kutereza ebyoma byoma byanyu okubukiresere nikikwalika kurungi nikikuterereza kiri ebyalebe tebiki ebi libiti abalibiti tubayina buli omwana department yayi kale baitu inye timuiba byuma bamakanika ima tukuiba bya tunakutereza akabagamba mu biba jasi kale yalirembwa kabogu yajumisa n'abandi okikenga nikyo kyonyine ekyo blood Christmas ogetegekeire Christmas eyo ero kandi nanyowe ngimanya kandi abogamba nyo ndi mukatoliki bata bakatoliki nayo Christmas bagijaguza okikenga nikyo kyonyine engoye oguzireira n'omukazi engoye ezo twikala nazo twikala ntujuwara ati ali muendeza ni mukuru twikala ntujuwara ati tikiri kiyaka bati bamakanika engoye zanyu muzijuwara dihi engoye leka kundwa nyo muvuro onsangire mupate kale mupate mukirabu ekintu nkekyo ninkitesa dizo kutosa kunira ngundi makanika tinsa kunihira okikenga na giriso sa kundwa na giriso wa oil munaba ni muera kurungi muno fresh and clean yeah ramukia bachali ba mulingo nkubara mukia bachali bange bona nge tukakora nge tukakanika bona bona abo ikaino urabaraba mubona tinja kubamenya abiriga chali wange kila muno ogwo nwanyikala munaki nyoyinkala na wakido ati nkwenda obakikiriro basabira akazina akabanyumira akarosa azina bikopo nsabe kazina ki kinawolo bagambe kinawolo nikaka kubatera niko bakwenda kabakonkoni yes kandi akabunyoro akabunyoro kabunyoro omwana jene jene omwana kikonkona kurungi aina video abwaki tena video aina audio zo video azina abwaki nyo video azina video nyina ezo video ya kazina ya kazina aina video iro akazina kanyebera akamu kakwebere kanyebere nja kuduka aha arwake ensobi kyonka eyo eyo audio ate araba kusaba amaizi Amaizi gatikanta bikengere. Tinkakenga kurungi ako. Iwe banzo ijana. Ono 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 esente zae zona ziwera mukulia. Kumanyoko. Esente zao ziwera mukulia. Esente zae ziwera mukulia. Oli steady. Ndi fine. Okulia ebyenda. Ah, nkulia nyama mule kumanyira ati kinu kienda. Baito inakulia nyama wekurikiye kujuka kiri kire kiri. Okimanyire. Eh. Sente zao ati no zikuwera mukulia nyo tinkora tinkunenya amabara gao. Nta mwana musiramu banyita tumwise Ismail. Kyonka abamanyira street nanye mumanyire nka Phantom. Phantom. Christmas ogetegekeiro. Nta musiramu. Bagambire Bobi na gyongezayo. Bali niko baini bangamba. Entegeka za Bobi Wine zindi. Neza Christmas zindi. Oiro Christmas naye mulingo kagimanyire mulingo tugiye tegekera. Tukwende ebyana biyaka mutauni. Bikwija. Mukwende ebyana biyaka. Kandi bizire munyumirwe. Ebya Kampala bikerereirwe kano kimanyire kimu nobuyire twina ko. Ebyana kabibetoroire okuhona enyuma. Ebyo bya 55 bitutamire. Zino kafe. Eh, tukwetaga kutembyo kilasi round. Tibakubasalira gendi bota. Eh? Tibakusara. Okimanyire nkuli. Eh? Okimanyire nkuli. Kalera mukiyawo babiri ngulege. Ndamukize Bobi Wine na mami wange. Raka kuramukya Bobi Wine. Bobi Wine omuramukya nko. Ati tukimanye ninya tafu tusoja komanda. Baitu onu bamwita bata. Bamwita Kandole International. Koroleki. Nkarura mama wange. Okamururanga. Ono kono hemura muno na. Kandi ati nyonkwe hemura kinga murura omuka. Kandi ati ndahemura ki. Ndamukiya omuka bakuzara nka. Nyonda mwana wa kyara buyamba. Eh wamaiwe ninya bakyara buyamba ramukiya. Ati ndamukizo mama wange na chapili wange dadi wange. Iyo bakyara buyamba kabaukana mukuruga ombakinjagi wajamba makani. Ah buli muta ine kyayenda. Batu kyara buyamba ku kike kyamane kiriyo hati. Ali abantu kandi ati nyonda gamba. Batugambaga mu rubatana ebiso kyara buyamba. Anta abantu twawukana. Ala bali batana ebiso ati nka nyondi batana spanda yange. Dayo tikakuburamu. Kandi ngijje erumu. Eh. Christmas yogetegekeiro. Christmas buyamba kira kuba yabasiramu oli musiramu. Nyote ndi musiramu ndi mukatoliki kaso. Ogetegekeiro. Nyogetegekeira okuba ntani nkola kuruga mu January ali ngino yo December. Nina kujoga mu December. Kujoga. Phantom asabire baga imukwende ebyana ebiyaka. Era ekyo kintu kikule kyebyanda. Tosakuba ine sendo kali mutaine kiyana. Baitu muswere. Tuswere. Bokwa akapira mukateka. Akapira ako timanyire na nyowe. Timanyire. Akapira mwina kateka. Era kaina kuba baitu nyowe timanyire tinga kateka oga okwa tinkamanyire. Tokamanyire kama tinkamanyire nyowe. Ojja kurwara. Eh? Kandolo ojja kurwara. Ati kanda ati kurwara. Nkaruraira kandi ugambi. Abasigazi bado abakimuta kwenda kujwara upira. Kanda muki enu restaurant bageta New Hope. New Hope alinka. Hope ni walinka. Hope taro. Eh iyo bakweta bati. Nyowe. Bayita Melanie. Melanie. Melanie bigenda bitano. Bigenda kurungi. Enyama mu gitunda zinga. Enyama. Enyama yenkumi itaano zonka. Bana abasajja timuko bachwera esahani. Ah. Kwa bei ni yejo. Bei ni yejo. Baitu timuhora nokuhora nyonjege timukumpora ya esahani. Ebyokukora bya. Mukumpora ati nyonda iruka nkuija ninsasura. Akwa. Mera ni bakuzara nka. Mwaitu. Nka. Masindi. Masindi kichweka. Kijura. Ya kijura. Ndamukiya haba Masindi ba mama bao bazaire bao. Ndamukiza haba Masindi nyina nyowanzara Margaret hamuna isonyo Patrick na bunyanya nyowe hamuna abanyakaitu bona. Christmas ogetegekeire ota. Christmas. Christmas ogetegekeire ota. Boyfriend akugulira iro orugoye? Eh? Boyfriend. Orugoye? Orugoye ruhoire ira. Rumazire ira. Eh. N'ekisooka nkurura kusibisiza ira. Ah, lyalino. Eh, ajja kusibisa erindi. Eh. Eh? Eh. Aha, kale muramukiye okurungi nakuba otamuramukiza. Ndamukiza boyfriend wange Emma Barongo amoto mubwati. Mugamba okwenda kuteekeho empeta. Akuteekeho empeta. Eh, mpaka ebyo nibyo biri omu maiso. Nibyo bimu ku plan. Eh. Iyo Christmas eba kyakainga. Christmas 2025 December. Eh, kiba kyakainga ekyo. Kyakainga Kiba kyakainga. kijja kuba kyakasatu. Kijja kuba kyakasatu. Eka ndona ku ndingu zose ebirooto. Banza ogihanura mukiha abantu amabara gawe. Banyeta Brenda. Brenda kandi erindi. Aforuoth. Afo? Afoyoruoth. Afoyoroth. Abo baba bakya. Baruru. Baruru. Orururu orukenga kurungi. Eh. Kwendura mukiha abanywani bawe basatu mu rururu. Ndam amoto Jacqueline. Amoto Nenchan. Amoto Aisha. Iyo iyo Christmas ogyetegekeire ota. Christmas. Tinyina kenyetegeke. Ogo boyfriend arata kugulira engoye akakusibisa isoko mu kyawe. Owulire? Eh? Keg. Enyonku gwe nkuhaire go ahead. Arata kuhaireyo zengoye nezensoke okoleki Omukyawe. omukyawe kasina kyakorura kakunyumira nkakuterera. Akoruru. Aka gospel. You are my redeemer. You are my provider. Ako koruru? Eh, bakazinire mu rujungu no mu rururu. Banza okazina mu runo mu rururu. Awiyama megi pe enreme doko kamegi oketa wachnia enreme yawe. Ogwo muziniki akazinira. Baita amabara gakanye. Akakweba kale nja katoza. Kale osibe kurungi. Eh. Okutunda amahuli. Mbali kuli gendo Okutunda amahuli. Eh? Irene Eggs store. Irene ni wara. Irene. Irene wa mahuli. Simuli kurungi. Mugiye bali. Ate nteekanize nkwenda gimara hano henyini. Mwebala baikali ni mutonda ku rugali tukatandikire nteekaniza tujalike tubaira street street eno bageta bata. Eh? E street bageta bata. Nyakatura. Eh, tubaira Nyakatura. Eh? Onu meya niyo hoya kwairo bwa meya. Kale tubaira Nyakatura road tukwenda kuba tuberekereza mwebale munabaikale mutonda ku rugali tukatandikire gamabara Julius Shomuhendo amba muliso mwiho abamoli and of course nkwenda kubajukiza ebiro byokwezi 26 twina Friends of Prince Robert Friends of Prince Robert Prince and of course igina na igime family yona bajja kubaha Koloping Gardens mu rubuga rwa Hoima tugende tubasagike tugende tunyumirwe bokuba orugire mu Christmas ebiro 25 lira amasaju gao nabiki 26 genda Koloping onyumirwe na Robert Prince na igime family yona. Leka mberekerezo okuka tutaitaitana nteekaniza zindi tujalike orubazo nabiki byona baitu nkubajukizo kya mukaga tugende tole Kitara FC Nevasinga Express Butemo kutamu shillings mutwaro gumu gwonka n'emitwaro 3 ya VIP tugende tusagike abaana bo mukamubaye ekatandike kamanyire notice zone kaije zisomere ebikwetagise kaije bikozere nikyo kurora mani ekyayebembeire yo what up people banyita rap adiko mbagamba mbweneva nomline mbanindura Kitara TV mani oli wakabi muno agyerindiroho webale girora mani big up on yourself yamani. Kitara TV kwegesa kumanyisa.